Khulumka nai tongnai jotani khapni taktai bukhokchona haina hai ani kotal video norok no malam sogo ke tini norok ni bagui lai nangkongmani kok tubi phaikya kha sutrang rok borok hamsajak kaitor na himano borok manai ke khapni taktai bukhokchong kha sutrang rok nung kha sutrang ke san kangke nung kha sutrang ke nai tong khangke tamo nung hamsajak tai nung maba manai hani bagui abono tini norok na kisa thanayo lai thangjakni kok na kisa sai thanarsina thanayo sini sar vikas debroma bo kok saka Tripura hani borok rok no tok bukur boila tok bukur khok tiki khokmani hini samani actually abo lekheno kaisa kubui kok no saka tami kangko sung no obo kaisa sisarnani obo sono kaisa busirnani kok sasio pheba sung bai sung kangko tamo oro busirlai malai liya tamo phan manma hai wngui kaisa te kaisa no thangui akromon khlainani aba hairok se busirlai tonglaisio pheba agi sung chini sarada charon tongprobo sung khanaka norok jotono musuk hani himabo sung khanaka hingke gyan ganang borok rok ke norok no baike kok khulogoi sanai ba hingke tabo norok tokbuk boila tokbukur tui khukjaknai hini himani abo actually sungna abo sisadi wan sukdi hini samani koksi kahan bagui no tini oro kha sutrang rok borok hamsajak kaitorona himano borok manai nung judi sungno kha sutrang ke nung sani tong khangke kaitorona himano norok manai da khapni taktai bukhokchong norok obono se norok tabuk kha sutrang ke sani ja mano abosi ke norok kha sutrang ke sani tong khangke kaitorona himano norok manai ke khapni taktai bukhokchong sung ha santini bahanyo sung kha sutrang ke sanya hangke sung kondino phano manglak nadi sung lo pungyawi sung rang pusano lo pungyawi torjagyawi sung kaitono buskango kotor khoroi samung khlaikangke sung manai salte sung manai kapna serai dut maso mahai sung kabai tong khangke sani tong khangke salsa sung o phol manai sung kheto khlai buda sung phol manya tongba mano abo agiburi se bura rok sama hai tuyo a bosai karaida asaya tongba hingke nung asa karyang ke nung baike a manai ba nung bosai se karyang ke nung baike a manai ba aba hai hingke nung sasa sanya nung kaiton thani bo sanya nung sana nang majaga bo nung sanya ke nung baike manai ba kahan bagui no khapni taktai bukhokchong norok kha sutrang ke kaitono khulumdi kha sutrang ke norok kaitono sandi obose norok hamsajak obose norok kaitorni thanio mungsa manai ke khapni taktai bukhokchong sama chaya tongkhaba norok nakardi cha khangkaba norok support khladi ani channel no asukna hambai।